Hi friend, 저도 Nono lamsuko ani da Kokborok Love Story channel ang norukni Bwkha RE.debbarma Bwkha sikile jora ani tanggaya sik Hamjakma ni Kokborok tini Bwkha wo jongjak ani Nono salja ani Hamjakma ni kokno Nono sanani Belai tongthogo Bwkha Nono nukhe ani khasrango nung sawi deman tini horo imang nugui hor ainani lerjakmani ang haifano Bwkha tangibo nini khorang khenake Bwkha luk ungui gulei sawo mai ukhuyui kemau Nono Bwkha khatangma bangu Nono khatangke naina muchungo nung sawi deman salhor sia ang nung mai malainani muchungo ang kok mang sawi tongnani muchungo ang nung bai nung sawi deman ani mokolo Nono belai naithoke nugo oboni logi nini Bwkha soi kupurke nugo ang nini naithok tongmung chamung no nugui ani Bwkha nini bagui Hamjakma bangrego tebo ani khafango nung sawi deman